Yn y man cyntaf i ni falle mewn Astudiaeth, o'n ni ati i sicrhau bod arweinwyr yn pynciau ni o fewn yr adrannau perthnasol o fewn y meysydd dysgu a phrofiad yn gallu cael y cyfleoedd cychwynnol na i gyd drafod a chydweithredu gyda'i gilydd. Felly wnaethon ni ddiogelu cyfnodau oddi ar yr amserlen dysgu i ddod ynghyd wedyn gyda ni fel tîm o'r tîm arwain a wedyn arweinwyr pwnc o fewn meysydd dysgu unigol i drafod yn benodol wedyn y ddogfennaeth. Felly edrychon ni yn y man cyntaf ar y disgrifiadau dysgu fel pwynt cychwynnol i ddechrau edrych ar falle continuum y dysgu hynny sy'n cael i arddangos o fewn y camau cynnydd perthnasol. Ar ôl dadbacio'r rheina wedyn gyda'n gilydd a dod i ryw fath o ddealltwriaeth ar y cyd, ath y trafodaethau wedyn ni ystyried falle dechrau meddwl gyda'n gilydd beth yw'r cynnydd felly disgwyliedig, beth yw'r cynnydd hynny i'r disgybl cyflawn. Ac wrth gwrs mwyn gallu gwneud hynny, fe trodd yn sylw ni wedyn i edrych yn benodol ar yr egwyddorion cynnydd. Fethon ni ati, fel ni wedi sôn yn barod, i gyd gynllunio gyda'n gilydd. Oedd y trafodaethau hynny yn fuddiol iawn, fel bod ni'n gyd yn teimlo'n rhan o'r broses i ddod i ddeall o bosib beth yw hanfodion y dysgu felly. Felly wrth ystyried y disgrifiadau, yr egwyddorion cynnydd, trodd y drafodaeth wedyn yn naturiol i feddwl, reit, felly beth yw'r disgwr cyflawn yna i ni'n Strade, beth i ni'n gobeithio datblygu yn ddyn nhw, beth yw hanfodion y dysgu fesul pob maes dysgu a phrofiad unigol. A trodd y sgyrsiau yna'n rhai diddorol iawn ac yn rhai lle yn amlwg oedd yr atebion yn wahanol fesul maes gwahanol. A fel aelod o'r tîm arwain oedd yn bresennol ym mhob un ohonyn nhw, rhoiodd e'r gallu wedyn o bosib i fi i fynd ati i ystyried sut allwn ni o bosib trosglwyddo'r dysgu na wedyn o un maes i'r llall, o bosib yn fwy naturiol na falle fyddwn ni'n neud yn bresennol. Yn ystod yn broses werthuso ni yn sgil yn amlwg effeithio'r pandemig yn fwy na dim byd ac wrth gwrs dyfodiad Cwricwlwm i Gymru nawr. Dath i'r amlwg i ni yma yn Strade y byddai angen talu tipyn o sylw i'n dysgwyr sy'n trosglwyddo o'r cynradd i ni yma blwyddyn 7 eleni o fis Medi. I ystyried yn benodol i hyder nhw, i gwydnwch nhw a i sgiliau llefaredd nhw. Felly rhoion ni sylw eitha penodol ar hynny yn dylunio ni fesul meysydd i darpariaeth blwyddyn 7. Yn benodol edrychon ni ar ddarpariaeth y maes dysgu a phrofiad iechyd a lles a beth ni'n galw yma yn y Strade yn gwersi Gydol Oes sy'n ymwneud ar hyn sy'n bwysig o fewn y maes dysgu a phrofiad iechyd a lles. Edrychon ni wedyn ar y ddarpariaeth hynny a llunio cyfleoedd wedyn iddyn nhw ddatblygu'r sgil llafaredd hynny yn eitha cynnar yn ystod y tymor cynta o fewn y gwersi Gydol Oes. So gwersi Gydol Oes, so syniad tu ôl yw bod yn cwmpo dan agwedd iechyd a lles Cwricwlwm newydd, ble ni wedi penodi 4 gwers y pythefnos i dysgwyr i ffocysu yno sgiliau rhwng bersonol nhw, so datblygu cymeriad, datblygu nodweddion fel gwydnwch, cymhelliant, hyder, sgiliau mae'n bwysig a hanfod mewn bywyd, a hefyd yn mynd i helpu nhw ar draws meysydd eraill y Cwricwlwm newydd ac o fewn gwersi asesiadau tygaic yn y blaen. So ni'n trial bwrw nhw'n gynnar a can nhw ymarfer a datblygu'r sgiliau hyn yn gynnar, achos yn y pen draw yn amlwg byddai'n help mawr. So byn ni'n ar dechrau pob pan y tymor a dechrau'r blwyddyn ysgol, wnaethon ni isel lawr gyda gwahanol adrannau, enghraifft y ieithoedd, a cael sgwrs â nhw ynglyn â pa gweddau a sgiliau rhwng bersonol nhw'n gwelodd gwendid neu felly'n ardal oedd eisiau disgyblion y Strade i ddatblygu yn gynnar yn y flwyddyn. A trwy hynna wedyn, a eto trwy llais y dysgu gyda'r holiaduron i'r disgyblion yn blwyddyn 7 yn gynnar, wnaethon nhw adnabod hefyd bod nhw'n mwyn datblygu enghraifft sgiliau cyflwyno o flaen eraill a hyder nhw yn siarad o flaen grwpiau pobl. So hynna wedyn ble dath y syniad hyn o'r her munud ar y maic, ble gwarion ni hanner tymor llawn yn datblygu a gweithio ar sgiliau cyflwyno y disgyblion, ble o'n i'n cael y cyrno beth oedd nodweddion hanfodol neu beth oedd yn neud cyflwynydd effeithiol a disgyblion wedyn adeiladu'r sgiliau neu fyny so trwy cyflwyno o flaen ffrind, o flaen partner, wedyn grŵp bach fwy o seis a yn y diwedd llwyddo pob aelod o flwyddyn 7 i cyflwyno o flaen y dosbarth yn trafod a cyflwyno testyn o'i ddewis nhw wedyn. O ran myned ar y meic, o'n i wedi dechrau gyda bwrdd ysbrydoli i dewis beth o'n i moyn wneud am y myned ar y meic.
a oedd rhaid dewis 2 peth, a oedd rhaid gweithio ar y 2 peth yn parau wedyn. Yna, o'n i wedi mynd mlaen i grŵp, ac ar ôl grŵp wedyn, oedd rhaid dewis 1 pwnc, a oedd rhaid wneud mewn grŵp o flan athro, neu athrawes, a wedyn, un ar y tro, o'n i wedi mynd lan wedyn i wneud ar flan y dosbarth, a dde'n teimlad neis, oherwydd o'n i'n datblygu y sgiliau dros amser. So anyway, pob yn y tymor, i ni'n trio ffocysu ar nodwedd neu sgil penodol, neu agwedd penodol o cymeriad y disgyblion. A be ni'n gweld yw, mae wedi cael effaith mawr ar draws y cwricwlwm. So er enghraifft y her munud ar y mic, mae disgyblion ni nawr ar adborth ni wedi cael, maen nhw'n teimlo'n lot fwy cyfforddus. Dyn nhw ddal, rhain gweud mae nhw dal moyn ymarfer fwy, maen nhw'n lot fwy hyderus ac yn cyfforddus yn cyflwyno. So pryd mae'n dod i'r ieithoedd er enghraifft, mae'r thraw yn hefyd i sylwi bod y plant yn fwy parod i cyfrannu i trafodaethau dosbarth ac yn y blaen sydd wedi bod yn bryl. Mae'r disgyblion hefyd i sôn am yn dweud lot o tygech o fe'n gwersi. So eto pryd mae'n dod i creu cyfriniadau o fe'n gwersi eraill, bod nhw'n fwy parod ac yn fwy hyderus ac gymwys felly i gallu wneud ni. So ni'n gweld bod y sgiliau bod ni yn gwersi Gydol Oes yn ffocysu ar tasg penodol. Ni'n trial esbonio disgyblion a trio roi enghreifftiau nhw ble mae'r sgiliau hyn yn gallu helpu nhw ar draws y cwricwlwm, ond hefyd tu allan i ysgol hefyd, so sgiliau hyn sy'n helpu nhw pryd maen nhw'n cael swyddi, a mae rhaid nhw siarad a falle pob y dieithwyr dyn nhw ddim yn nabod fel cwsmeriaid. So ni'n trial o fewn y dosbarth, trial roi y gwybodaeth neu nhw ble maen nhw'n gallu gweld yn union ble mae'r beth yw effaith y sgiliau a pwysigrwydd y sgiliau pwysig yma. Trwy gynnal trafodaethau gyda'n dysgwyr ni yn ystod diwedd tymor yr Hydref ac yn ystod tymor y Gwanwyn eleni, fe sonio nhw wedyn am y cysylltiadau amlwg roedden nhw'n gweld rhwng y profiadau dysgu ar lawr y dosbarth, rhwng y gwersi a'r darpariaeth iechyd y lles, a fe gysylltwn nhw'r profiadau yna naturiol iawn gyda'i gwersi Cymraeg a Saesneg o fewn maes dysgu a phrofiad ieithoedd, llythrennedd a chyfathrebu. Mae'r gwersi Gydol Oes wedi helpu gyda cyflwyniadau o flaen y dosbarth, fel o'n i wedi gwneud her munud ar y mic, oedd rhaid ni siarad am pwnc ein hunain am 1 munud o flaen y dosbarth. Mae hwnna wedi helpu fi gyda speeches a cyflwyniadau. Oedd fel fy hyder wedi mynd yn fwy, a fel siarad o flaen y dosbarth yn teimlo'n fwy haws nag arfer. Mae llawer o pobl fel ffrindiau fi, oedd nhw'n really swil. Oedd nhw ddim moyn siarad, oedd nhw ddim yn hoffi fe. A oedd nhw ddim fel fi i dechrau, sydd yn oce. A wedyn oedd nhw wedi gwneud oedd pawb yn cefnogi ei gilydd, sydd yn bwysig iawn. A ges nhw'r hyder, a oedd nhw'n amazing. Ydy, mae wedi helpu fi gyda Saesneg, oherwydd oedd angen i fi wneud cyflwyniad am fy arwr. A fi wedi gwneud dadcu fi, oedd yn really dda, oherwydd oedd fi'n cael y hyder. A beth dath i'r amlwg fel i fi wedi gweud yn y sgyrsiau gyda'r dysgwyr oedd sut oedd eu hyder nhw wedi cynyddu o gael profiad yr enghraifft gyda tasgau fel munud ar y mic. I wedyn trosglwyddo'r dysgu hynny wedyn i gyd gystyn ehangach o fewn Cymraeg, mireinio'r sgil ymhellach o ran cywirdeb iaith ac ati, ond wir teimlo bod yr hyder a'r gallu ganddyn nhw i ddatblygu'r sgil hynny, a bod y broses yn digwydd bach yn fwy organig o bosib na fydde fe wedi gwneud yn draddodiadol. A ni wir yn teimlo nawr o gynnal trafodaethau cychwynnol nad yr dysgwyr a gwerthuso'r broses na eleni, bod cyfle gyda ni ddatblygu ymhellach ar y math hynny o fapio a darpariaeth yn symud ymlaen gyda'n cynlluniau ni ar gyfer y flwyddyn nesaf a thu hwnt.